Kubor nakaslem jong udongsan hima. Tiba rin ikuha pa niya kermat pi nomor ke eleksyon ajar pulai kasa stang katokan ni benai nak kain baik mentau senam ajar senam tang dia hak tu por ajar kat pra haswa ajar kat pra kat don ka jingias tujumur pedang ka SPDP ber UDP ban Trilang tim tak ajar pulai kelawan pidang don kene jing ya pengkrea ban ya Trilang ke UDP ber SPDP ladang pen kemawi kata traikum kejat ndreu ngisngo bangi dan hok perkenal ba kini ke arteli parti ke UDP ber ke SPDP ho aja don ke Trilang da ke rai harus nama zakat nyo ban ya Trilang ban don ke adjustment ban ni kersan ke wei parti ke wei pat bat kilo le syai kata but hakade ke election hadir ke result pada ini yo ngim simi ya bun ngim simi la ban lead ya ke government amar ngi yo tang nyo tang prangot di mana tu ke election ke kom saja sudah pius we ha jadi kita kenal ngim simi yo ya ke nambar ke babiang ban la ban lead ke government te kalau ke basisya ba watlang ye job tang tinggal dari namar ba nilai rai ban Trilang nilai ini barkan ka ari e kan ka skam haru mata te ni respect away ke parti nak link ka HSP jungi respect ke UDP ka respect ye wala ngi tang arut but nilai ya lang kumne haru mata da ka jingi suthu jumut pun kiliang pun ki issue ya suthu jumut ya ki issue ki badai ki bangi warak nak parti jungi ka UDP ka burom ni kata ki issue ki badai ki warak nak UDP ngiru respect ki burom ki but ni Trilang dia kecing perkret pada election berwan ru watlang yang pada ekran officially tendre nak lenjonga kok express hiba ni kwa equality kecing Trilang but let's say kecing kwa kalau ba omdei ta kecing Trilang ni ka parti la dalam kepala kecing Trilang ni parti lumbar ko tidak kanu kanti jo kecing Trilang ingin saya tai para mengelam hakanu kedur bang di Trilang henry but iklannya kasen syare ka kada hakajat bendrio ayo i kedon kaya jingnon kam ko kerki bandon ke jisu tujubot ya Trilang jong ke parti dulu barokar kita kata kadang kejing i jong ngasimet kelempat daya tai tendai kejing i jong ngasimet i bakar kam hado kata-kata kejing Trilang kejing yesu tujubot kini para parti dulu kibaran kiju ki agenda sisya hakajat syakri karwi kejat bendrio ya state betul PhD minister te habdai baik hiu lidar nak state jungi banding simbak lah kata ya hari mutaru kira yo chief minister hina Meghalaya ya musim perwan ke mana ba te kasudi minta kata dalam day nakaru day nakasi day nakaru habdai baik baik te ngasgo bangi burom kita bangi rangiron la ngim yesutu aktin mereka re nasim bagdai opportunity bangin yo ban ya keren deketin ke besutu lang baru kayak baik keren keren de ngam snow bangin sim no ya kan ni ke isu ban snow ya perjan bendrio ya long sipara kat bangi dang idong lang wat lang si syana kalian jo ke HSPP no elam jengi ba ping stulung do iba yo i kam jengai kan ni ila dawana do bersua begini madon no la ke jo kaste kasih janti este kabangin dam da kawai kentin kabangin dia kerang kaju kentin banis ngotu lah andre kan bakapar ulong ya kata nasko bagi dia ban respect di bani burom la ulong cimestar nak dengi karo ro gidi Trilang dalong sa nak dengi jongi kasih ro gidi Trilang kata ka makui deti bai karo kin ai ka support lebang iyo ka kabu banya lams nak kaliang jongi nang ne bo kasih jongi yo long u chief minister pi ka ne ka jingi yo ban rai kadai kejing ka numbers kadai ka ki magic number ban keren ni kata tela dana keling cungi ngi yo kampun ki amle akrup tinggi don ka hok ken bandawa bangi de ban bu dau bru cungi te hendai la ngim yo pada ka numbers te kalong ka ba ke ngim don leti bandawa kata ya iba ke SPDP ke klaim ha west kasihil hendai nadu ba Trilang ber UDP SPDP ngum saja no west kasihil Haji sisa ka jiar kat se kamdei kadau jo ke Trilang ber UDP api kada ke jingcok election ke jingrem election ki pun ki factors ngim la ban sim batang ka week faktor ka ban ka rai jo ke jing
job pada ke jengrep ti ngam pediang man ong badai na kadau bangi terlang hidupi kan correction kualat kisaram nawas kasih namar ba mensuar nawas kasih ngidon tang iba hoping hi berskatu nanam stan bat pangniang tu item dari hadin ba Babiting. tu Babiting ba pangniang. bawiting ba pangniang ba hoping idon lai ti ngejob please de semangi na mau keluar ke berjob mana tiga selama ang ba kadai Soyong. timing na tanah soyong ro kepala selam bom job su job yang ti sekarang ang baka dei ka kadai ka por ke bro banjia hakaba ngimla ban kam try ba nakabaju klan nomor musu ko ta kam judon na election klan kada kono dei program hi bat trot kada kono dei por job ti nomor kata kamdan kata ka banang berdei nak kadau juga cita dang hidupi sadam na wes kasih kata tekan Allah